De Kallche hot Angscht. Vun Hanns Glückstein. Ums Millers Fränz scharwenzt de Schorsch. Un weil er so en patente Borsch, do hawwe s Millers nix degehe un gebt en gern dezu ihren Sege. De Schorsch, der traut sich net zu froge, obwohl a's Fränzche ihm gewoge. Un zum e gute Fläschel Woi lad ihn de Babbe Miller ei. De Schorsch, der blost ach ziemlich zünftig, un weil die Eltere sehr vernünftig, do lossen se ach ball recht schä e Vertelstund die zwee allee. Un merke net, dass bei dem Paar als Zaungascht s kleene Kallche war. Un wie de Schorsch die Fränz umhalst un schnell en Kuss uffs Meilche schnalzt, rennt's Kallche zu de Eltere naus un voller Umut kreischt er draus: „A so en Dreckspatz“, schreit der kleene Wicht. Der Schorsch, der spauzt de Fränz ins Gsicht.